Алексей Михайлович, дорооболору. Дорооболорун. Бастатан туран бу саҥа дуоһунаска киирбиккитинэн эҕэрдэлиибит. Улахан ирдэбили ааһаҥҥыт уонна үрдүкү салалта эрэлин ылаҥҥыт оттон үлэҕитин саҕалаабыккыт аҕыйах хонно. Туохтан саҕалаатыгытый? Россия киин быыбардыыр хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлин аатыттан, хамыыһыйа аатыттан рекомендация киирэр. Ол рекомендация быһыытынан бу хаҥа талыллыбыт Саха сирин быыбардыыр хамыыһыйатын, киин быыбардыыр хамыыһыйатын бастакы тэрийии мунньаҕа бу атырдьах ыйын 15 күнүгэр буолбута. Ол онно Москваттан Россия киин быыбардыыр хамыыһыйатын бэрэстэбиитэлэ Сергей Сироткин кэлэн мин кандидатурабын киллэрбитэ. Ол ону көрөн баран таланнар миигин алайааччы быһыытынан талбыттара уонна ол же мунньахха бу манна Дом правительства номер два буолбут мунньахха атын халайар органнар мин барыта талыллыбыттара. Инньэ гынан мин үлэлээбитим үһүс эрэ хонуга барда. Оннук үлэбитин хаҕалаатыбыт. Биһи бастатан туран эбээһинэстэрбитин тыырсыы үлэтин ыыттыбыт. Уонна бу хаҥарды үһүс эрэ күнүм дии эппитим курдук үһүс эрэ күнүм инньэ гынан бу коллективы билсэн үлэҕэ сыныйан киирэ сылдьабын. Биһиги билэрбитинэн өр кэмҥэ быраабы араҥаччылыыр органнарга ол кэнниттэн омбудсменнааҥҥыт сокуону билиигит, көрүүгүт киэҥ буолуохтаах диэн элбэх киһи саныыра чуолкай. Саха сиригэр ыытыллар быыбардар ыраастык уонна кырдьыктаахтык ааһалларыгар туох нааданый? Түөрт сыл үлэлээбит үлэм киһи быраабыгар боломуочунай үлэтэ уонна киин быыбардыыр хамыыһыйа үлэтэ бэйэ-бэйэлэригэр хороҕо өттүлэринэн майгыннаһаллар. Сүрүн сыалларынан хадааччыларынан киһи быраабыгар боломуочунай сүрүн соруга уонна сыала диэн киһи быраабын бары эйгэлэргэ барытыгар көмүскүүргэ, араҥаччылыырга диэн. Онтон киин быыбардыыр хамыыһыйа уонна олохтоох быыбардыыр хамыыһыйалар эмиэ ыһыллара соруктара диэн дьон, киһи биир сүрүн политическай конституционнай бырааптара именно быыбардыыр уонна бэйэлэрэ быыбарданар бырааптарын хааччыйыы уонна ону мэктиэлээһин буолар. Онон биһиги уруккаттан даҕаны бииргэ үлэлэһэр этибит. Былырыын от ыйыгар ол туһунан сөбүлэһии түһэрсэн турардаахпыт уонна быыбар хампаанньатыгар биһи урут да актыыбына кыттар этибит. Онон бу үлэ сүнньүнэн ис хоһоонун мин билэбин. Улахан хотуҥҥут Элла Памфилова быыбардар кэмнэригэр регионнарга административнай ресурсаны утары охсуһарга үлэтин саҕалаабыта. Бу күһүн ытыллар ити муниципальнай быыбардарга Саха сиригэр итинник ресурсу туһаныы баар дуу уонна эбэтэр кинини кытары хайдах охсуһуу барарый? Административнай ресурс диэн. Ол аата былаас органын өттүттэн, биитэр тэрилтэ салайааччытын өттүттэн хабыдыаллыы сатааһын, биитэр ыгыы-түүрүү туһунан, чопчуларын туһунан оннук хайабылыанньалар, үҥсүүлэр бакаа киирэ иликтэр. Улуустарга оттон ыытыллар быыбардарга кандидаттар агитацияларын ыытан саҕалаатылар. Нэһилиэнньэҕэ анаан тугу сүбэлиэтиигитий? Агитация сүрүн сыалайан тугуй диэн. Кинилэр тустарар куоластыырга быыбардааччы көҕүтүү сыала. Именно ол аата ханнык бара кандидат бэйэтин күүстээх өттүлэрин кэпсиир, ыйар, быыбардааччылар иннилэрэ биллэрэ сатыыр уонна бэйэтин утарылаһааччыларын аһаҕастык биитэр даҕатан этэн критикэлиир бырааптаах. Онон буоллаҕына быыбардааччы иннигэр уустук сорук турар. Бу элбэх, үгүс элбэх кандидаттан күннэри-түүннэри киирэр үгүс элбэх информацияттан кырдьыгын булан, чахчы хаамай чулуу, хаамай бастыҥ депутаттары талан ылыы уонна кинилэргэ куолаһы биэриитин. Онон мин ну, түмүктээн эттэххэ, балаҕан ыйын 10 күнүгэр быыбардааччылар кэлэн сөптөөх быыбары оҥороллоругар диэн этиэхпин баҕарабын. Алексей Михайлович биһиги биэрибитигэр кыттыбыкытыгар махтанабыт уонна быыбардар аһаҕастык, кырдьыктаахтык ааһалларыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал.